A bedanyo malaikat mamukul kita dengan orang mamukul kita? Kalau lai baraja awak bagaluik saketek, Pak, di baso bagaluik nah. Tapi namo nan aponyo basilek. Kalau urang datang ka mamukul awak, lai baraja awak bagaluik tu gak saketek. Itu aturan kanai tigo bisa ciek. Tapi kalau malaikat yang memukul, basitu aidihim, guru silek ma sajo ndak bisa mailak. Tu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله، صلى الله عليه وسلم، لا نبي بعده، أما بعد. قال الله تعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Sadaqallahul azim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Aktsiru dzikra hadzimil ladzati, ya'nil maut." Wa qala aidan, "Kafa bil maut wa'izah." Wa qala aidan, "Yatba'ul mait fi qabrihi tsalatsun, ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Fayarji'u itsnani, ahluhu wa maluhu, wa yabqa ma'ahu wahid, amaluhu." Segala puji yang setinggi-tingginya kita ucapkan dengan lidah, kita iringi dengan hati yang khusyuk untuk Yang Maha Kuasa, Maha Memelihara, dan Maha Mengetahui tentang makhluk-makhluk Beliau yang diciptakan-Nya dengan beraneka ragam. Ada yang berjalan dengan melata, dan ada yang berjalan dengan kaki empat, dan ada yang berjalan dengan kaki dua. Termasuk yang paling halus, yang banyaknya triliunan, Allah yang Maha Kuasa itu memeliharanya, menyediakan rezekinya yang ditakdirkan oleh Allah. Kita dari sekian banyak makhluk itu, manusialah makhluk yang terbaik. Allah mengatakan di dalam Al-Quran, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Taqwim itu, kalau dalam bahasa Arab, kaum muslimin, disebut masdar. Akar katanya qawwama, yuqawwamu taqwim. Jadi, lahiriah, batiniah, rohani, jasmani manusia itulah yang sebaik-baik ciptaan Allah. Inilah yang pertama kita syukuri sedalam-dalamnya dan kita puji Allah itu setinggi-tingginya. Setelah itu kita bersalawat kepada Rasulullah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bapak pengurus Masjid Tangah Jua, ini setelah perjuangan panjang. Mudah-mudahan masjid ini memang kita fungsikan untuk berkumpulnya masyarakat Islam yang dulu disebut surau. Itu berasal dari kata-kata syura, artinya musyawarah. Apa saja yang akan diperbincangkan mengenai kehidupan kita bertetangga di sekitar masjid ini, tidak saja untuk ibadah, kita bermusyawarah di dalamnya, memperbincangkan bagaimana negeri kita ini terbaik ke depan. Dan jangan kita jadikan masjid sebagai ajang adu domba, dan kemudian jangan ada pula di antara kita setelah tidak jadi pengurus, ndak datang lai. Kalau masih dia jadi pengurus, dia datang. Kalau ndak, ndak lai. Padahal masjid ini adalah tempat kita beribadah. Mampapanjang umua, Pak. Baa mangko mampapanjang umua? Umua tu kan lah ditantuan Allah, Ustaz. Iyo. Tapi kalau salat apak di rumah, sakali. Iya kan? Salat apak siko, samo jo 27 kali. 27 kali apak salat magrib di siko nilainyo sakali di rumah. Coba bayangkan itu. Bara ari umua awak batambah. Jadi salatlah bajamaah ka masjid. Jadi salat berjamaah ke masjid itu sebenarnya yang dicari bagi orang yang beriman. Bukan salat di rumah. Nah, cuma saja kita manusia ini sudah terbiasa mendapat upah nan jaleh. Nah, sakironyo nyo ubah dek Allah, sia nan datang salat bajamaah ka masjid, salasai salat, malaikat tagak di pintu, mambagi bareh 27 gantang sorang. Nah, itu pasti ramai, Pak. Karena upahnya jelas. Iya kan? Jadi, bagaimana kita meningkatkan keyakinan bahwa upah yang bernama pahala itu, andaikan tidak tuntas, ya kan, ndak mungkin Allah ndak tuntas. Allah itu pekerjaannya tuntas. Kita akan menerima sepenuhnya nanti di surga. Ya. Ayat tadi, bapak-bapak, kaum menerangkan kepada kita surat Fussilat ayat 30, bahwa sesungguhnya manusia beriman tidak saja dalam hidup, tapi sampai dia meninggal, itu malaikat diturunkan kepadanya. Karena manusia ini, ibu-ibu dan bapak, hidup di dunia ini adalah di seberang kematian. Kenapa? Asal manusia ini mati. Dulu tiada, tiada itu mati. Kemudian diadakan di dunia ini oleh Yang Maha Kuasa. Sesuai dengan ajalnya masing-masing, setelah itu tiada lagi. Jadi manusia itu mulanya tidak ada, kemudian ada, kemudian tiada lagi. Nah, saya heran, masih ada orang Islam yang percaya dengan tahayul. Maka dia percaya orang jadi-jadian. Si anu patang, lah mati bakubuan, kalua baliak. Jadi rimaunyo. Ini, bapak-bapak, ibu-ibu. Kalau begitu, bertambah, ditambah oleh orang ini cerita Al-Quran. Kata Al-Quran tidak ada, kemudian ada, kemudian tidak ada lagi. Kaum muslimin, ada yang terakhir, itu semuanya kita adalah gaib, belum melihat. Tapi kita harus yakin bahwa ada hidup di hari kemudian. Kaum muslimin, kenapa kita perlu tahu dan mempersiapkan bekal untuk kita mati itu? Karena yang jelas pasti kita tahu, manusia itu ketika lahir bersih, Pak. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Setiap anak yang lahir itu lahir dalam keadaan suci. Maka untuk pulang kepada Allah nanti, nah, ini keyakinan umat Islam, kita akan pulang kepada Allah. Kalau keyakinan ateis, setelah masuk kubur, ndak ada lagi. Orang Islam, kaum muslimin, percaya kepada hari kiamat. Hari berbangkit, kemudian kita diadili, ada yang masuk surga dan ada yang masuk neraka. Para jemaah yang terhormat, kalau diukur, setelah kita mati, sampai hari kiamat, sampai kita keluar di kubur lagi, entah 10 kali lipat bilangan kita hidup di dunia ini, entah 100 kali lipat, entah 1000 kali lipat, entah 1 juta kali lipat. Karena kaum muslimin, orang yang mati duluan, sudah berapa lamanya dia menunggu hari akan kiamat. Maka beruntunglah orang yang mati duluan itu kalau dia banyak beramal saleh. Nah, tapi kalau tukang beking judi online nyo bagai kiro? Atau tukang beking narkoba, sudah tu nyo mati. Ya kan? Nah, ini bapak-bapak orang yang rugi itu. Kaum muslimin, di dunia ini kalau kita miskin, sementara. Kalau kita sakit, sementara. Kalau kita kaya, sementara. Ya kan? Ibu-ibu dan bapak-bapak, semua yang kita bikin di dunia ini untuk sementara. Bahaso Piamannyo temporer. Itu bahaso Piaman. Maka Allah menyebut kehidupan dunia ini permainan. Yang kedua, senda gurau. Kalau dunia itu permainan, kita harus bersiap-siap bermain dengan cantik, agar permainan yang kita mainkan itu menjadi kita pemain yang menang di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka orang yang menang di sisi Allah itu disebut husnul khatimah. Orang husnul khatimah itu bagaimana? Tatanazzalu alaihimul malaikah, diturunkan kepadanya oleh Allah malaikat. Ketika malaikat maut akan mencabut rohnya, malaikat maut itu menyampaikan, "Alla takhafu, jangan cemas. Wala tahzanu, jangan sedih. Wa absyiru bil jannah, engkau diberi kabar gembira dengan sorga." Jadi, jamaah Masjid Tangah Jua ko nanti nyo datangi dek malaikat dengan bujukan, jan cameh, jan sedih. Jamaah yang mana? Ya, jamaah yang rajin ini. Karena semakin banyak dia mendatangi rumah ibadah, semakin banyaklah pahala bertumpuk untuk dia. Kebiasaan-kebiasaan yang baik akan ditutup hidup kita oleh yang baik itu. Kebiasaan-kebiasaan yang buruk, tidak ada berbuat baik, yang buruk itulah menutup kehidupan kita. Makanya ada doa Nabi, "Allahumma khtim lana a'malana wa ajalana, ya Allah, bi husnil khatimah. Wala takhtim alaina a'malana wa ajalana, ya Allah, bisu'il khatimah. Jadi, kalau tabiaso awak mangarajoan nan buruak, jo itu lo ditutuik iduik awak. Ndak mungkin karajo-karajo nan buruak dikarajokan awak ka mati baiak. Kaum muslimin, para jamaah yang terhormat, kabar pertama digembirakan oleh malaikat. Kabar kedua diberitakan masuk sorga. Sekarang, kalau malaikat datang mambaco salam, dikabakan inyo awak ka masuak sarugo, kiro-kiro cameh ndak urang nan ka mati tu? Indak. Pasti gadang atinyo, gembiranyo. Tapi kalau malaikat tu, "Engkau sudah ko masuak narako, mati ini adalah awal azab bagi engkau, dan engkau dipukul muka belakang, dan keluarkan rohmu hari ini, karena engkau pembohong dan mendustakan ayat Allah, engkau sombong dengan peraturan Allah." Pasti orang tu cemas. Ado urang batanyo, "Ado ayatnyo nan model itu, Ustaz?" Ado. "Walau tara iziz zalimuna fi ghamaratil maut." Sekiranya engkau lihat orang-orang yang zalim dalam sakratul maut. Beda dengan orang husnul khatimah. Orang husnul khatimah tadi kata malaikat, "Alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannah allati kuntum tu'adun." Bagi orang yang su'ul khatimah, bukan begitu. Dia itu adalah zalim kepada Allah, zalim kepada dirinya, zalim kepada keluarganya, zalim kepada orang lain. "Walau tara iziz zalimuna fi ghamaratil maut wal malaikatu basitu aidihim." Malaikat memukul dengan tangannya. A bedanyo malaikat memukul kita dengan orang memukul kita? Kalau lai baraja awak bagaluik saketek, Pak, di baso bagaluik nah. Tapi namo nan aponyo basilek. Kalau urang datang ka mamukul awak, lai baraja awak bagaluik tu gak saketek. Itu aturan kanai tigo bisa ciek. Tapi kalau malaikat yang memukul, basitu aidihim, guru silek ma sajo ndak bisa mailak. Apak nan saumua jo ambo tu maso bujangnyo tahun 70. Di muko Musajik Raya ado namonyo bioskop Irian. Lai takana? Dakek jalan ka, apo namonyo, Sophia. Di bawah ko namonyo Eri. Ada bintang filem kungfu namanya Bruce Lee. Itu badannyo bantuak karet, Pak. Bantuak karet. Karena latihan. Ya kan? Dia matang ilmu bela diri itu. Walaupun gurunya mengatakan, "Kamu harus posisi kiri kalau jurus ini." Nyo ndak pandai, ndak pandai posisi kiri itu. Nyo makai posisi kanan. Tapi itu karena dilatihnya, kaum muslimin, pernah takongkang gurunyo dinyo. Ah, urang dareh mode itu tu ilmu bela diri, Pak. Aturannyo kan panjang umuanyo agak 100 tahun. Bab itu, pertamonyo latihan, badannyo sehat, paruiknyo ndak gadang sarupo Haji Boy tu. Iya kan? Sarupo Datuak Marajo. Tu urang gadang-gadang paruik tu. Badannya atletis. Tapi tahun 73, dia meninggal. Iya kan? A sia nan mangarate ka? Nyo jago kungfu. Anyo karate dek malaikat maut. Kanai, Pak. Lansuang lalu. Ah, ini. Ah, itu bedanya pukulan malaikat dengan pukulan manusia. Siapa saja di seluruh dunia ini didatangi oleh malaikat maut itu, kalau perintah Allah sudah datang, ajalnya telah tiba. Kemudian ibu-ibu dan bapak-bapak, setelah kita mati itu, baik husnul khatimah maupun su'ul khatimah, para jamaah, sasudah awak dimandikan, sasudah awak dikapani. Kalau di Padang banyak parageknyo dulu, Pak. Batunggu anak pisang, batunggu bako. Adat istiadatnyo ndak ado berkaitan jo agamo, kan? Ya kan? Ha, tapi ditunggu tu. Ha, tu anak pisang bako minantu tu mambawa baki. Di ateh baki tu ado kain kapan, ado sabun, ado aia mawa. Ha. Kadang-kadang kalau dimandian se mayik tu, ya kan? Tu kainnyo ndak tapakai, marabonyo, Pak. Nyo lambuikan baki tu. Ndak batunggu den. Ajaran agamo, lai batunggu urang ko dulu? Indak, ajaran agama segerakan orang tadi. Iya kan? Bukan ditunggu-tunggu itu. Ah, kadang-kadang kito nan tak mangarati baagamo, dipentingkan adat istiadatnyo daripado agamonyo. Tu balatak lo teh mala tu, tu baisi pitih. Ya kan? Ah, ko nan ka mandian, paluak sanda, ah, ko bako. Ya kan? Dakek pinggang, ko anak pisang. Ah, tu bagi kain saruang ciek sarang. Cubolah lihat dalam kitab fikih, ado ndak itu? Ah, banyak pidato-pidatonyo dulu. Mayik ko, dek inyo ndak pandai mangecek, lai sabana kok pandai mangecek. Mandianlah den capek, den nak batamu jo kuburan den. Kuburan den tu nan den cinto lai, ndak iko kini lai tu, tampek den ndak siko. Ado awak diundur-undur. Nah. Lah salasai mayik tu dimandian, biasonyo dipidatoi dek si pangka atau orang-orang yang mewakili kaum muslimin, atau dipikua. Dipikua, kalau jauah dinaiakan ka ambulan. Kalau lai dakek si kuburan, nyo pikua di nan mudo-mudo basamo. Ya kan? Awak nan lah gaek, Pak, para jamaah, antah kok ndak ado nan mudo, yo. Jan dicubo mikua tu, tagang se pinggang taruih lai. Biarlah nan mudo-mudo. Ah, coba lihat, ketika mayat berjalan itu, yatba'ul mait, kecek Nabi tadi, mairiangi mayik tu ka kuburannyo tigo. Ahluhu, keluarganya. Tamasuak di sinan sahabat karib, teman, ya kan, konco palangkin. Ahluhu, wa maluhu. Arato. Kalau agak jauah kuburan tu, dibawa oto awak. Pi nan awak nan punyo oto tu, ndak ka oto itu dinaiakan lai doh. Ka oto ambulan. Ajo oto ambulan tu lah awak pai. Tu arato tu. Wa amaluhu. Iya kan? Yang ketiga, amal kita. Setelah kuburan itu ditimbun, badoroh tanah panimbunan, lah dipadek dek urang jo kaki, kok ado juo nan mangganggang papan tu lai disampa jo karisiak, urang nan mati jauah tabanam, urang nan mangubuakan tambah naiak ka ateh baliak. Ya kan? Ah, tu ditanaman urang batu mejan. Sasudah tu ditanam lo sabalah ka kaki ciek. Alah takubua mayik tadi, baransualah urang pulang. Awak tingga sorang di sinan. Nan babaliak pulang lo samo jo urang tu, ah. Fayarji'u isnani. Babaliak duo pulang baliak. Ah, tu. Ahluhu wa maluhu. Pikian itu, Pak. Kalau awak mati dulu, Pak, ndak ka amuah urang rumah mambuek pondok ketek sinan tu, den unian nyo lah udah siko agak 3 hari yo, kok ka laki ka den sudah tu, ceh. Ndak amuah nyo tu doh. A nan maunian awak nan tingga sinan, amaluhu, kato Nabi. Amal. Yang banyak disia-siakan orang ini, amal. Kalau ndak ado amal baiak ka dibawo mati, tu samo jo oto pekap ndak bamuatan mandaki, baa roda no? Mangakeh no, Pak. Jadi, kalau diagiah baban, nyo ndak mangakeh. Ingin mangakeh nanti di akhirat atau ingin sanang. Itu saja. Jadi, kita bisa pilih mati ini. Mau husnul khatimah atau mau su'ul khatimah. Itu terserah kepada kita. Karena jalan itu tetap dua. Ndak ada yang satu. Kaum muslimin yang terhormat, tapi dari segi ayat-ayat Al-Quran yang telah kita baca, jan lai di akhirat, Pak. Malaikat maut tu datang sajo, lah sadonyo urang manyasa. Si Sambo tu kok mati, Pak, manyasa nanti. Malaikat maut tibo ka inyo manyasa. Begitu manusia itu. Setelah melihat kenyataan real di depannya, oh, begini nampaknya akhir hidup ini. Dilihatnya pekerjaan buruknya itu dipertontonkan oleh Allah kembali. Saat itulah dia menjadi cemas, menyesal. Mengapa dia menyesal itu? Menekurkan kepala. Rabbana, oh Tuhan ambo. Absarna, ambo liek kenyataan kini, ya Allah. Wa sami'na, ambo danga, ya Allah. Farji'na, baliakan ambo dulu, ya Allah, jan matian dulu. Na'mal salihan, ambo ka baamal saleh. Malaikat maut lah tibo, nyo nak baamal saleh. Kutiko malaikat maut ko lai toleransi jo baru, iya kan? Nyo ndak amuah baramal. Sabananyo malaikat maut ko tiok ari datang ka awak, Pak. Di ma Ustaz tahu? Caliaklah. Sabanta sajo, Pak, mandanga kaji, lah tibo malaikat maut. Lah itu sajo, Pak. Lalok. Lalok tu kan samo jo mati tu. Tanyolah ka urang lalok, Pak, kok adonyo tahu a nan tajadi sakaliliangnyo. Cubolah tanyo agak sakali ka urang lalok. Ya kan? Atau mangko rumah urang, nyo inten di urang maliang kutiko nyo lalok, kok indak rumah tingga. Ya kan, panguninyo ko pai Jakarta, barang-barangnyo ado. Lupo lo bapitaruah ka tetangga. Tu urang maliang lah tahu tu. Sabab maliang bapinjuruik, darah bapaninjau, sawah bamintalak, ladang bakaratau. Ada penunjuknya, Pak. Bapak-bapak dan ibu-ibu kaum muslimin yang terhormat, itulah kajian kito malam kini. Ado lo sawah ka dibajak ciek lai di Sungai Jariang tu, ha. Lah tibo liau ko lah tadi, Pak. Alah, ya. Ya kan? Jadi, ambo ka pai ka Sungai Jariang, bapak-bapak, kaum muslim, para jamaah yang terhormat, lah lamo lo ndak ka sinan. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, Allahumma gfirli. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf, mudah-mudahan kita persiapkan diri beramal sebanyak-banyaknya untuk kematian, supayo toak jan jalan kosong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.